Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 7 Zanvye 2026. Bonswar. Nou a konmans avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, zabitan La Digue i koz lo sitiasyon moustik lo sa zil ki tre alarman e osi enkyetan. Fungus gnats, oubyen sa bann pti bebet nwar parey dimoun i apel zot, pe afekte bokou dimoun sa bann dernyen letan. Osi dan bilten tanto, SBC in aprann lanmor santener Theresia Flore e dwayenn Silhouette Medestine Magnan. International School of Seychelles i ganny en award Royaume Uni, TESS Award dan kategori Community Engagement Initiative of the Year. Nou konmans bilten avek La Digue. Zabitan sa zil pe eksperyans bann sentonm ki en pe parey avek lafyev dengue ek chikungunya, de maladi koze par moustik. Zot in osi obzerv en logmantasyon dan popilasyon moustik lo sa zil sa bann dernyen letan, swivan sezon lapli an se moman. Parey avek Mahé ek Praslin, sa sezon lapli ki'n konmanse tar Desanm i en soulazman pour La Digue ki'n eksperyans plizyer gran peryod sek depi boner lannen pase. Me bann Digwa in obzerve ki depi ki lapli in konmans tonbe pti a pti pandan mwan Novanm, i pe annan bokou moustik. E sa lapli ki pe pli ale pe tonm plis, pe kree en lanvironnman ideal pour moustik reprodwi. Parmi i bann moustik ki donn lafyev chikungunya ek dengue, e sa pe fer dimoun malad. An realite, moustik in toultan la li. Why a sudden rise of sa kantite moustik, ou konpran? Kestyon i reste se ki, pa konnen eski annan okenn keksoz kot nou'n al mal, eski lotorite konsernen i pe fer okenn keksoz pour war sa sanzman. Maladi ki ogmante, all of a sudden, tro bokou. Tandis lafyev, most of them se lafyev, lafyev. Al lopital, se larepons zot dir ou chikungunya, moustik, that's all. Don't know if it's true or not, but kestyon ki reste se ki sa logmantasyon, tro bokou. Ou pe war moustik ou letan ou pe pase lo semen? Sorti pli bwaze. Semen piblik pa tro. Si mon lo bwaze, par egzanp, konn La Digue, sistenm sewage sa i alarman, sa bann. Akoz sa, ou a konnen si i en failure, si i pou marse menm, selman sa i en elevaz moustik for real sa. Ler ou a pe gete, ou a dir en pti pe plis ki lannen pase. Akoz avan zot ti pase, zot ti spray, i pa ti ganny sa kantite. E la, depi sa lannen, ou a pe gete moustik, ou a dir i ogmante. E sa letan i pik ou la, i grate. Ler bann pti bos lo ou, ler disan i ganny pou koule, fer ou anfle. Ler ou pou bezwen raport lopital, la mwan, mon donn mon zwen lipye, mon pa ti preski mars ditou. Ki mon ti bezwen fer, mon ti bezwen met konsolong. Bon, kot ou travay en pe parey, si annan bo danmyen, tatamaka, sa bann lagrenn apre, bann parey fri ki tonbe, parey zanmalak. Bokou menm, ler ou pe balye, ler ou santi la, ou grate partou. Ou bezwen rod lakrenm, benny ou, pas lo ou partou. Ler ki fer ou fer mal, ou lekor i fer mal, donn ou lafyev. Moustik pa tro, nou ganny plis sa bann pti bigay together, parey zot dir. I for dan kot televizyon li. For kot televizyon dan partou, annan bann lalimyer partou. Partou, tonm ater, partou, tonm dan lizye, partou. Minister Lasante i dir ki zot bann zofisye lasante piblik La Digue i okouran tou sa bann sitiasyon. Zot fer bann vizit kot la kot zot apersevwar i annan bann konsern, zot lyez avek bann lazans ki konsernen, ki swa pour fer deblokaz, ki swa pour fer netwayaz, e apre pour nou fer en pe kontrol servi kemikal, me selman nou pa kapab toultan pe rely lo sa bann chemical control akoz si nou pran kont osi letan lapli ki pe persiste, i pa toultan sa pli bon metod. Nou bezwen rod bann lezot fason pour nou redwir popilasyon moustik e netwayaz, parey mon'n dir, i enn bann metod ki osi enportan. PUC i dir kouvertir ki lo sa bann tenk desarz ki in enstale kot bann lakour pou byento ganny sele. Lenstriksyon in fini ganny donnen avek bann kontrakter pour konmans sa staz final dan proze desarz La Digue. E sa i enkli ponp sa delo lapli ki'n akimile dan sa bann tenk e sel zot kouvertir pour anpese ki delo lapli i antre ladan ankor e vin en landrwa potansyel pour moustik reprodwi. E en lot konsern lasante saniter, Minister Lasante in dan en konferans lapres elabor lo lefe ki fungus gnats, ki osi apel bann pti bebet nwar, pe anmennen dan kominote. Sa zensek in aparet an gran kantite pandan sezon lapli ki pei pe eksperyanse. Sa zensek ki paret plis dan bann letan fre, pe fer dimoun ganny plizyer problenm lasante, tel ki lizye grate, anflir, oubyen lagorz grate, parmi lezot. Sa pti bebet nwar ki ou souvandfwa ganny trouve otour lakaz e osi pre avek plant kot later i toultan mouye. Nou lekip ti al fer letour kot klinik Les Mamelles ek klinik Anse aux Pins pour ganny reaksyon dimoun ki'n bezwen raport klinik, me tou sa ki nou ti aprose pa ti pare pour koz avek nou. Me pandan letan festivite lannen, ti annan dimoun ki ti donn zot reaksyon lo sa pti bebet nwar. Swa sirtou dan lasanmben, ler ou les lalimyer alimen. Apre i tonm dan nou lizye, i tonm dan nou lizye, nou lizye i rouz. Sa lannen mon pa'n tro tro war together kot mwan, en. Me selman mon tann dimoun pe dir i annan. Mon pa ankor war li, so in deza fer mwan malad avan, me selman mon kontan mon pa'n war li osi kot mwan. Mon pa ankor war li. Sa i annan, sa i respekte, ler i vini, me selman ou bezwen pran prekosyon. E osi si ou protez ou lekor, ou fer sir ou pa tenny lalimyer kot pa neseser, alor se sa bann prekosyon pour fer, kot ou servi, alor ou plito alim dan lavarann, anndan ou kit en pe li normal, konmsi kot sa bann bebet pa vini, ou konpran? Sa zensek ki swiv lalimyer i paret aktiv sirtou aswar. Zofisye medikal prensipal pour servis lasante kominoter, Dokter Josepha Joanneau, i dir ki sa fungus gnats pa danzere pour lasante imen, menm si i en nwizans. Zis parey dan konteks sa bann lezot maladi ki nou'n mansyonnen, en pe letan zot la avek nou. Me selman nou pe vwar ki annan sezon ki tant pour ogmant en pe. E la ankor, dan sa konteks ki nou ladan, nou war en logmantasyon osi dan dimoun ki pe prezant avek, parey ou dir, fungus gnats, swa sa problenm ou ganny avek together. So dan kad konteks medikal, nou klasifye li konman alerzik, en reaksyon alerzik ou gannyen atraver sa pti zensek. E kominnman dimoun i ganny afekte dan zot lizye plis akoz sa bann zensek i tonm dan zot lizye. E klasikman, nou war dimoun i prezant avek lizye grate inisyalman. E grate i swiv par rouzer, anflir, e menm i annan dimoun lizye preski ferm net, menm i kolkol en pti pe. Ordinerman, lamazorite pasyan, mon pou dir ou, i en keksoz ki nou kapab trete fasilman lo kote klinik, atraver serten gout lizye ki nou donnen, ki tir sa alerzik. E within 1 a 2 zour, ordinerman i ale. Me bann lezot pti konsey osi ki nou tant pour donnen, se ki prevansyon, si nou kapab anpes sa bann zensek tonm dan nou lizye, nou kapab fer en senp prevansyon kot lakour. Me osi, i annan bann keksoz, par egzanp, konpres fre, par egzanp, si nou met ice dan en sifon, nou kapab met dan nou lizye. Menm i annan dimoun si pe ganny iritasyon bokou, ou kapab servi en pti pe disel ouswa delo tyed pour lav lizye avek. Ordinerman, it should resolve. Me selman i en keksoz ki i preski la toultan, me selman nou war petet la dan sa sezon, i en pti pe an plis. Me i en keksoz ki pa neseserman ankor i fer konplikasyon ouswa nou bezwen admit okenn pasyan avek sa problenm. Me i en keksoz ki mon kapab dir en pe anwiyan, definitivman. I seasonal, li osi, parey i annan son pattern. Ou pou kapab petet remarke pandan bann letan ler ti en pe sek, nou pa tro pe vreman vwar, me selman la, i en pti pe pli komen. Dapre resers ki SBC in fer, i endike ki pandan sezon lapli, zot miltipliye vitman akoz kondisyon i favorab pour zot devlopman. Biro Prezidan in anons lapwentman Msye Sabri Khan konman Direkter Zeneral Servis Lentelizans Sesel. Msye Khan ti'n deza sermante avan ki Prezidan Patrick Herminie ti retir son lapwentman. Prezidan Herminie ti retir sa lapwentman apre ki Msye Khan ti sermante le 30 mwan pase pour permet konsiltasyon avek Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal. En komite ki pa ti ankor formen letan bann prosedir inisyal ti pe fer pour ganny en nouvo Direkter Zeneral. Biro Prezidan ti dir sa letan ki akoz sa rol sansib servis lentelizans pour sovgard sekirite nasyonal, i ti ganny konsidere konman enportan pour azir vitman pour asir kontinite e anpese ki napa personn antet sa servis. Me apre sa sermantasyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti dir ki sa lapwentman pa normal, akoz i ti'n devret ganny fer an konsiltasyon avek sa komite Lasanble. E la, sa komite Lasanble pour ladefans ek sekirite ti zwenn Lendi pour bann manm fer deliberasyon lo sa rekomandasyon pour apwent Msye Khan. E la, Prezidan in fer sa lapwentman swivan rekomandasyon sa komite e osi rekomandasyon Konsey Sekirite Nasyonal. Ansyen levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Arel, in dir ki tre probab ki Legliz Katolik Sesel pou ganny en nouvo levek sa lannen. I ti dir sa apre lanmes nouvo lannen Zedi le 1er Zanvye, letan i ti pe reponn en kestyon lo kan ki nouvo levek pou ganny anonse. Monsenyer Arel i ti remet lasarz dyosez Port Victoria avek Vatikan depi lannen pase. An zen de l'an dernier, mon'n ganny 75 an. E dapre le drwa kanon, lalwa ki rezi legliz, a 75 an, levek pa pran son retret, me li remet sa sarz o pap. Donk, sete zisteman la tranzisyon. Donk, mon'n ekrir en let o pap Léon XIV e ki mon'n remet la sarz ki m'a été konfye. E donk, maintenant, il y a un processus qui est en cours pour nouvel levek aux Seychelles. Alors, c'est pas moi qui décide du calendrier. Donk, me tan ki mo aux Seychelles, mo pe donn mwan a fon, en, mo pa pe, konmdir, lev lipye lo akselerater, donn mwan a fon, e mo pe akeyir osi avek bokou de serenite, bokou de zwa, en nouvel levek. Sa ve dir ki mo pou pas le baton de la charge de l'évêque à quelqu'un d'autre. E donk, se dan gran serenite ki mo pe viv sa. Me sa ve pa dir ke kan mo aret, mo pou vin, konman mo dir, evek emerit, sa ve pa dir ki mo pa pou kapab, si Seychelles bezwen mwan, mo byen dakor pour kontinyen rann de servis a legliz e o pep Seychelwa. Normalman, i pran konbyen letan pour sa tranzisyon pour ganny en nouvo ranplasan? Alor, mon panse li pran apepre ant 6 e 1 an, mon panse. En, me petet en pe mwen, en, me ant 6 mwa, je pense. Mon pa ganny kontrol lo kalandriye, en, me wi, toutafe, probableman, en, se dan la kour de shoz ki nou pou ganny en nouvel evek o kour de set ane. Madanm Theresia Flore, en santener, ek Madanm Melestine Magnan, dwayenn Silhouette, ti mor an Desanm lannen pase. Madanm Theresia Flore ti aze 103 an e ti mor le 27 Desanm. Bokou letan lo zil e in osi kas ros pour konstri semen, sa ki nou dir tarmac. I ti osi ede pour konstri lopital e pandan son retret i ti vey zanfan kot lakour e osi dres lenz. Sa video i montre ler Madanm Flore ti pe selebre son laniverser 101 an. E de lot kote, Madanm Medsin Magnan ti viv Silhouette pour pli bokou letan. An tou, in viv 84 an son lavi lo sa zil depi laz 2 an. I ti travay kot Grann Kaz, rod zerb pour zannimo e osi dan plantasyon. E Madanm Magnan ti mor le 30 Desanm lannen pase a laz 86 an, lo zil Silhouette menm. In kit deryer set zanfan. E sa video i montre Madanm Medsin Magnan dan en interview pandan selebrasyon lafet Notre-Dame du Rosaire lo Silhouette an 2022. International School of Seychelles in sorti meyer dan Time Education Supplement Test Award dan kategori Community Engagement Initiative of the Year. E sa apre ki sa lekol in fer plizyer aktivite kominoter ki benefisye sosyete. Test i en lenstitisyon edikasyonnel Royaume-Uni. International School Seychelles ti ganny nominen pour kategori Community Engagement Initiative of the Year pour Time Educational Supplement, TES Award. Sa i apre ki zanfan ek ansenyan sa lekol in fer plizyer aktivite kominoter ki efektiv. Pleasure to announce, and the winner is International School Seychelles. In a number of schools, we saw the highest quality of community initiatives, but with International School Seychelles, we saw an international community working with the whole of the national education community on a range of projects that had such impact far beyond the school gates. One of the most impressive community initiatives it's been my privilege to see. When we celebrated our 55th anniversary as a school, we decided that we would implement 55 acts of giving during that year. So throughout the year, we had some outreach activities, working with orphanages, working with foundations, going to the children's wards of the hospital in Victoria, a range of activities that showed our impact on the local and national community, putting our school motto into action. Our school motto is, "You are not born for yourself, but for the world," and really ensuring that our pupils and our school community are becoming global citizens, are contributing to the world around us and making a difference, not just being good at the academics and in lessons, but being good people all around. Having this award for the TES International Schools is just a fantastic way of recognizing all the good work that we do at the school and the difference that we're making to the community outside of the school as well. Kriter pour sa kategori se ki sa lekol in fer aktivite ki efektiv e benefisye lakominote, tel ki pour protez lanvironnman e byennet lasosyete. TES li menm i en enstitisyon edikasyonnel Royaume Uni ki selebre lakonplisman bann lekol Langleter. Sa lannen i fer 2 an depi ki sa award in ganny entrodwir pour selebre osi lakonplisman lekol enternasyonal atraver lemonn dan plizyer lezot kategori, tel ki Best Use of Technology e Leadership Award. And it inspired me to, like, pursue a future where, like, maybe I can give back to my community and follow through on my dreams, 'cause it was so hopeful to see, like, our entire school community to come together and, like, be so kind to each other. Obviously, our main goal is to prepare our children to be global citizens. And when we see our children going to the president's village, going to the children's home, always thinking about the acts of giving and just thinking every day, what am I doing to reach out to other people? To me, as a head, it really pleases me to see that learning going outside, because that's what it's all about. Pour lannen 2026, International School of Seychelles i ekspekte fer nouvo fasilite pour son bann etidyan segonder pour moderniz kondisyon laprantisaz pour bann zanfan e ansenyan. Mersi byen pour ki'n swiv bilten. Pas en tre bonn fen sware.